Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte kedi köpek kavgalarını izleyeceğiz arkadaşlar. Yanımda Ömer Faruk var. Ömer Faruk hoş geldin. Tabii Hoş de bulduk. sabahtan beri video çekiyoruz çocukla. Komedi, Hadi, komedi devam ama. edelim. Kaç. Oğlum çok saçma değil mi lan? Çüş. Abi kickboksçu bildiğin. Vur. Sağ sol. Alttan da. Köpek mal neden avlamıyor? Oğlum kedinin içine köpek kaçmış anasını. Bunun içine kedi kaç. Bak. Şşş, birader. Oğlum Kesin de kaçacak. bence köpek alır. Bence kedi. Oo! Kanka kedi. Oğlum kedi kovalıyor lan köpeği. Şşş, daha ne devam ediyor şerefsiz. Nasıl kovalıyorlar? Oğlum millet şaştı anasını ya. Bak millet yerden çıkıyor. Hadi be. Ana, bu da ikisi de küçük lan. Süs köpeği oğlum ne yapacak kediye? Şşt birader diyor. Oğlum bak git belanı benden vurma. Şşş, köpeği arkadan tutuyorlar. Köpeği tutmasalar. Oh. Oğlum Kaç. hem sataşıyor hem Oğlum, de bu ne kaçıyor. lan? Oh köpek. Ev hayvanat bahçesi lan. Evet oğlum. Oğlum bu ne? Kaç tane Kedi köpek her türden var. Harbiden ha. Oğlum olur git diyor. Ne Oğlum olur git. pitbull mal gibi kaldı anasını. Evcildir o. Oğlum oha rot alır. Bence yavru kedi. Bence. Oğlum Rottweiler alır. Bence yavru kedi. Oğlum küçümencikmiş anasını ya. Bak şimdi. Hiçbir şey göstermiyor. Ne yapıyor lan? Yalıyor oğlum hayvanı. Ne güzel sevaba giriyor. Oğlum bu yaşlanmış. Hemen 2 dakikada. Oğlum nasıl? Oğlum Osman tokadını yapıştırdı valla. Oo, bir koydu götürdü. Osmanlı tokadı helal olsun. Ondan. Ağır çekim. İzle. Of. Kedi Döndü, abi. vuracak. Ooo Çat. kickboksçu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bak şimdi. Diyor bir de. Bir. Bak bir eliyle vur. Bir eliyle tutuyor, bir eliyle dövüyor hayvanı. 2. Sayalım mı kanka yumruklarını? 12 tane falan olur. Şşş. Rot mu alır kedi mi? Bence kedi. Bence rot. Ama her zaman kediler oluyor. Bence kedi. Rota bak. Rot ısırıyor. Şşş, ısır. Isır yavrum. Gördün mü? Oo. Oğlum rot yer lan onu. Yemiyor. Ne oldu? Oo. Kedi yürek yemiş. Yürek yemiş kedi. Kedi bildiğin pitbull'la Alman kurdunun kırmızına dalıyor. Of. En fazla bu vuruyor ha. O tek şey ağzını falan açıyor. Kanka oldular. Oğlum aslında normalde köpek alır da. Evet. Kediler bir şey yapamıyor. Kalçasını havaya kaldırıyor ondan sonra "Viii" diye bir sesler çıkıyor. Oo. Kedi bence Pehlivan. Kedi bence daha çok Rottweiler olmayı istemiş. Pehlivan bu oğlum. Nasıl korktu gördün mü? Oha. Şşt, ısır yavrum. Isıramıyor bak gördün mü? Mal. Ana. Arkadaşlar. Başka birisini açalım onunla devam ederiz. Hayır.